wnaethoch chi adeg y cyfnod clo, Mamgu, gan Esyllt Jones. Fel llawer dwi'n siŵr mes I ati yn frwdfrydig iawn I lanhau. A'r cynllun oedd rhoi glanhad da, spring clean, I bob stafell yn eith dros gyfnod y clo. Dyma ddechrau trwy glirio'r oergell a'r gegin. Yna mynd fyny'r llofft i'r stafell molchi, cyn taclo un stafell wely a... Dyna sut mae pethau o hyd wythnosau'n ddiweddarach. Dath y tywydd braf, ac allan a fi yr ardd wedyn I geisio cael trefn ar bethau yno. Pan ddath neges fod rhai ffrindiau wrthi'n gwnïo ar gyfer staff ysbytau. Gwnïo bagiau sgrwb ar gyfer nyrsys oedd y prosiect cyntaf, mwyn i'r nyrsys gael rhoi ei dillad gwaith yn y bag cyn neu yn syth ar ôl dod adre, a rhoi'r cyfan yn y peiriant golchi. Ymhen dim, roedd canodd o'r bagiau wedi mynd i'r ysbytau lleol, a'r nyrsys wrthi bodd gyda'i bagiau lliwgar defnyddiol. Gwirfoddolwyr oedd pob un oedd yn gwnïo, gan ddefnyddio casis gobennydd a dillad gwely o'i cartref a chartrefu cymdogion a ffrindiau. Daeth cais wedyn I gael bandiau gwallt, capiau sgrwb am y gydau, ac mae'r galw am yr hain yn parhau o hyd. Erbyn hyn, daeth yn amlwg fod angen trefnu a gweinyddu mwy proffesiynol ar y gwaith yn enwedig am fod llawer oedd wrthi yn gwnïo yn hunan yn ysu, ac felly'n ffeili dosbarthu'r eitemau i'r ysbytau. Ar Ebrill y cyntaf 2020, cychwynnwyd y grŵp Facebook For the Love of Scrubs ar gyfer bwrdd iechyd prifysgol Bai Abertawe, a'r gweinyddu I gyd gan dyn bach o fenywod yn Abertawe dan gyfarwyddyd Lisa Pares. Erbyn hyn mae bron I 2,000 o bobl wedi cyfrannu mewn rhyw ffordd at waith y grŵp, gan gynhyrchu dros 2,020 o eitemau yn y 12 wythnos gyntaf o'i bodolaeth. Hefyd mae cartrefi gofal a nyrsio a grwpiau cymunedol gan gynnwys unedau anghenion arbennig wedi derbyn eitemau angenrheidiol yn ôl I gofyn ledled yr ardal. Daeth cais wedyn I wnïo siwtiau sgrwb ar gyfer pawb oedd yn debyg o fod mewn cysylltiad â chlaf oedd yn dioddef o'r coronavirus. Ac mi o'n fod 1,100 o'r seti yma wedi mynd allan a rhyw 700 arall yn barod I gwnïo ar hyn o bryd. Mae rhai o'r hain yn hynod o liwgar fel y gwelwch yn y lluniau, ac mae'n hwyl gweld defnyddiau ac arnynt gymeriadau o straeon a ffilmiau plant ar gyfer staff wardiau plant yn yr ysbytau. Syniad arall teimladwy oedd creu par o galonau allan o ddefnydd yn union yr un fath. Un i'r claf, oedd neu sy'n derbyn gofal dwys, ac un i'w hynwylid adre, gan nad oeddynt yn cael ymweld ar y pryd. Pe byddai'r claf yn marw, yna byddai'r galon a'i chymar yn mynd i'r bedd gyda'i gilydd, ac os deia'r claf adre, dyma un o'r 2 galon yno. Bellach, mae cyflenwad da o'r gwahanol adnoddau gan y bwrdd, ond mae'r grŵp wedi symud ymlaen I helpu'r gymuned yn awr. Bagiau cryf, mors bags ar gyfer y banciau bwyd yw'r prosiect nesaf, sydd ar waith, i'w defnyddio yn lle bagiau plastig I gario'r nwyddau. Hefyd, mae canodd ar ganodd o galonau wedi gweu neu grosio mewn lliwiau nadoligaidd i'w rhoi I staff yr ysbytau a chartrefi I ddiolch iddynt am I gofal o'r cleifion, ac yn atgof a chofnod iddynt o'r cyfnod rhyfedd yma yn ei bywydau. Mae cymaint o bobl wedi cymryd rhan yn y gwaith rhwng popeth, gan gofio am y rhoddion a ddefnyddiau ac arian y dysbarthu, y pacio a'r hyrwyddo. Cafwyd benthyg swyddfa gan wasanaeth nwy gwyr, a bu perianwyr eon wrthi yn gyrru o gwmpas yn dosbarthu a chasglu, tra oeddynt ar ffyrlo. Mae'r grŵp yn gymuned arbennig lle mae pawb wedi cydweithio yn ddi-ffwdan, ac roeddwn yn falch cael bod yn rhan o'r gweithgaredd I gyd. A beth am y dyfodol? Pan ddaw diwedd ar gyfnod y feirws?
Dywed Lisa taw parhau fel grŵp cymunedol yw'r nod yn gwnïo, gwau neu grwsio i gymdeithasau a chael mwynhad. A hynny trwy gwrdd mewn gwahanol ganolfannau yn ardal Abertawe, Castell Nedd a Fort Talbot. Yn wir, wrth ddarllen y negeseuon ar y safle Facebook, mae llawer yn sôn am y lles meddwl dderbynion nhw wrth greu'r gwaith, ac roeddent yn ddiolchgar am gael bod yn rhan o'r gymuned brysur yma. Bu aelodau o ganghennau Merched Y Wawr ar Rhanbarth wrthi'n gwnïo hefyd, gan roi'r bagiau am y gydau yn uniongyrchol i'r ysbytau neu i staff yno, a diolch iddynt am y lluniau ar gyfer yr erthygl yma. Darllenwyd yr erthygl gan Owena Davies, aelod o Gangen y Garreg Wen ac Is-lywydd Rhanbarth Ceredigion.